Marisyo la it am bonding. Ma-1 hour and 46 minutes na nga iristorya. Kakaritan man daw. Bisan ano la nga iristorya. Bisan la ano nga iristorya, nangaturog na hi Maam. Maam, makaturog ka na? Di pa yata. Udog man. Ada, Happy New Year na la ha iyo, ha? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year sa lahat! Happy, Happy New Year! Udog man. Relax na, relax. Ihatag la it maupay nga lawas. Ano pa daw kan Tatay kuan, New Year's resolution? Ano pa daw, Tatay? Ano pa daw? Magbabag-o na kuno hiya, magbabag-o. Pero waray tuig. Magbabag-o na hiya, diri na hiya magiging Aringtanon. Pero waray la tuig. So, next year or 2027 o 2028, asya la it maratarata hini. Magbabag-o. Aray, Tatay, at kinamot hin ulo. Ha? Himarigo. Himarigo na hiya? Ay, okay, okay la ito. Naintindihan naton ito pag nagkakaedad talaga. Okay nga ito, diri ayaw. Kaya diri, nga mga edad, diri ka na pwede liwat. Diri talaga pwede, o, diri na pwede, o, diri na. Pero liwat kan Tito Rap, diri man gud na pirmi. Asya ito, diri na pwede. Oo, mga tagbulan na, Tatay. Hi Nanay diri. Hi Nanay, it New Year resolution ni Nanay, diri na hiya magiging malakat. Hin-anga mo na. Grabe, maanga ka na gud. Anga. Pating baho. Kairo man, Tatay Freddy. Grabe nga. Tatay Balitaw, nalilipay la ak hin asya it im kangisi, hin waray mo gud dukloy. Dapat sugad hit pirmi. Nawawara gud ta kabutlawon. Nawawara gud ta kabutlaw. Kay nangangalas ka ngani. Na, parang kinukumusta kasingkasing, char. Ano it siring pa? Ano ba it siring? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Parang si ano yan eh, naalala si Kuya ba? Aray ko! Ay, nako. Tatay Freddy. Aray ko! Hi Nanay, ano man it New Year resolution nini? Pakita daw kan Nanay. Pakita daw kan Nanay. Nanay, diri na kuno hiya magmamalakat. Aray ko. Nanay, isa sa ayo. Diri kuno na hiya magmamalakat. Nanay, diri ka na magmamalakat. Ano kuno ini? Doon, di lalakton. Oo, maupay kun nga mga larakton nga kuan. Balitaw, Nanay, paghihirot kamo, paghihirot kamo na. Kun mga senior ngani iton makadto gud iton. Nga ngadto ngani Dolores, ano? Mamay ka, Dolores, karayo, ngani talaga. Malakas la talaga, malakas la talaga fighting spirit ni Nanay. Borongan, Dolores, at the age of 80, no? 80 talaga. An akon entire kuan, siguro mabibilang la ngani ngadto nga lugar. Niya, Borongan. An high school ako, nakaduha la kita hingadto. Yana nga harayo na ako, waray gud hingadto na.